amiguitos, otro video más de Luciana Juega. Hoy día les quería decir una curiosidad de que ahí, como pueden ver, está Willy Perro y hoy hay las tres medias de Trolli y Mike. Y después un ratito le voy a cortar el video, un ratito. Ya, y perdón por hacer el corte, pero ahora sale la media de Timba y Víctor agregada. Y antes, si repiten a ver el video, salía solo el de Mike y Trolli y Willy Perro. Eso fue todo por el día de hoy. Y después voy a volver a agregar. Es que perdón, que ahorita ya van a volver las clases dentro de una semana. Y un taco lenta porque